Qısqadan, biz milletimizni saqlap qalmaq içün evelâ onıñ tilini saqlap qalmaq kerek. Çünki tilimiz assimilâtsiya olıp coyulıp keteyatır. Bu birincide. Ekincide, er bir yaşımız, er bir milletimizniñ er bir azası çette qalmayıp, özüniñ Vatanı içün hızmet etmek, elinden kelgeni qadar, cesaretine köre hızmet etmek kerek. Bu vaqıtte biz milletimizni, Vatanımıznı, o vaqıtte biz kelecegimizni qorçalap olurmız. Eger bizler bugün yapmasaq, eger sizler, şu yaşlar bunı kötermeseler, biz ğayıp olacaqmız. Mana on yıl, on beş yıldan soñ ğayıp olacaqmız. Mıtlaqa siz, mana siz, kene bir daa söyleyim, siz bunı yapacaqsıñız, qardaşım. Yalvarayım size, çoq, çoq oluñız. Eki avtobus degil de, on avtobus olun. Kösteriñiz Vatanımıznıñ dülberligini. Kösteriñiz, bizim halqımız nasıl aqıllı, dülber. Añladıñmı? Kelecegimizni olarğa añlatıñ, yaşlarğa. Yaşlarımız añlamaylar. Olar çoqusı ruslarğa aylanıp kettiler. Baqıñ, men size baqayım, qaysısından eksik yeriñiz barmı siziñ? Aqılıñız eksikmi? Dülberligiñiz eksikmi? Yoqsa siziñ namusıñız eksikmi olardan? Allağa şükür, biz olardan üstünik. Amma siz bugün de bunı çoqartmaq kereksiñiz, yaşlar arasında bu işni alıp barmaq. Bu pek büyük iş bu. Alla sizge uzaq ömür bersin, tutqan işleriñizde yardımcı olsun. A biz de elimizden kelgen qadar yardım eteriz. Men azırım. Ne vaqıt kelseñiz, men azırım sizge yardım etmege. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Alla sağlığıñızı versin, qızım. Aslında siziñ areketiñiz içün biz Vatanğa qayttıq. Çoq sağ oluñız.